Pernah dengar burung yang suaranya kayak orang ketawa? Kenalin, kukabra, si burung dari Australia yang terkenal banget. Gak cuma karena suaranya aja, tapi keimutannya. Lihat deh, fluffy banget kan mereka? Menariknya nih, di alam liar sana, konon kukabra yang udah dewasa ngebantu ngejagain yang masih kecil-kecil. Tapi, yang bikin wow banget itu si kukabra yang kelihatannya super cute dan harmless ini. Makanannya tuh bisa serangga, tikus kecil, bahkan sampai ular. Well, mereka udah kayak definisi don't judge the book by the cover gak sih?